Iya! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Aku tetap datai becherita merindang kita ngena cherita ke endang disediaka aku ditu. Au taja penyau laun datai mega becherita buji kemari nasib ga ulih datai meh ke pagi nyadi sehari tu meh ke lemai kena aku ngamat ke janji enggau kita enggai enda datai becherita ngambi kita meruan duduk deruai pia deka aku. Nyadi ngambi kena entu mayuh muai peluang kena becherita aku berengkah ka nampung ke kita cherita surang ba tusun ke 30. Enda berasai ga cherita tu kepuah da pupuk-pupuk nyau datai ba tusun ke 30. Nyadi tusun ke 29. Cherita tu leka ka aku naka bala sida surang iya ke begulai enggau sida aluk laban aluk tu ke nyadi tuai rumah dia baru ka ngaga aum berunding bekeni ko tuju sida iya. Laban balat nal sebana sida ke empat iko nya ngemai. Seorang bebalas ke pemati bini anak sida iya enggau sida serumah ke bukai iya ke udah dalah ke munsuh. Kenu ko enda puas ati. Nyadi kebuah sida tu nyau bisi ngembuan ati ke berani, sida iya udah tetemu ke orang ke patut endur sida nyandih. Surang meh nya. Nya murah ke endang degiga sida tu ngelama tu udah ditemu. Pia deka. Nyadi sida tu enti iya berani kediri aja enda ngibuh ngiga surang sida iya. Udah sida mupuk kediri. Tubuh nadai mayuh baka nya kayau anak ga kitai. Enti kitai berani. Tang tu bisi orang ke deka andal. Bisi orang deka arap. Nya kebuah sida nya nyau bisi ati ka ngemai surang ukai ngarap kediri empu. Nya nama deh jaku sida enggau surang udah didinga surang laban surang bisi nyebut ngasuh sida bebini dulu. Enti udah bisi bini angka sida tau beranak beteresak nyamai agi derunding pia deh ku surang. Tang laban jaku sida empat tu sebaka, peluang sida iya metu maya ke ngayau ka nangkap indu munsuh bai ke bini sida iya. Nyadi enti kitai tetangkap ke indu munsuh, berita kitai, berita kering tegal tebalas ke pemati bala apai indai aki ini kitai. Pia ga ko runding sida empat tu nah enggai enda berita enda ibuh baka nya kitai enda tegal tang tu ngandal kurang sida tu. Nyadi kenu ko sida tu nyau baka ke ka tiap lemai niki ngagai rumah lujum ke iya ngerandau surang endang bekenang ke ka bebalas ke pemati aki ini sida. Nyadi sekali mekenu ko cherita. Nyu kasih mesurang tu ninga sebana sida. Au, enti bekenya ku kita unggal. Enggai ke kumbai kita bangat tak enda ibuh ga aku laban ku udah ngemai kita begulai ditu. Naka ulih meh kami ke ditu nulung mantu kita. Nyadi tu ga pemutus utai ke deka kita empu. Nganti aku tu ngasuh bala sida suai sida nya sida gerayak bepadah ga. Enggai nyadi ga kitai tu enda bepadah laban ukai semina kita tu aja orang ke bukai nampil kami kitu udah begulai enggau kami ditu. Nyadi kita nemu ba menua kami tu suba ukai nya bisi mayuh ka. Kami dua buah rumah aja. Tang udah tu orang ke nampil. Rumah Kepayang bisi ditu, Rumah Gandung bisi, Rumah Gasan bisi. Nyadi tu kita kenu ko Surang bejako nyau kenam buah rumah kitai ke udah bedundung ditu. Nyadi maya bisi pengawa enam buah rumah tu nadai tau ditinggal ka nya. Enti bisi aum semua bai magang-magang. Pia deh ko. Sida tu tadi kenu ko cherita nya nama ninga surang baka nya dia meh lalu nesau suai anya enggau gerayak ngemai bala bebagi bepadah ke orang datai ngagai rumah sida iya. Nyadi datai kenu ko cherita orang dia enda ibuh disebut pama utai nya dipesan seorang Endang sigi temu sida iya nadai pengawa bukai. Pama surang temadah endang sigi ngayau. Pia deh ko nyadi datai magang lengau sida tu. Sida tu petenguk lebih agi pangkas nemu kita pangkas tu suba nya munsuh iya sida surang nya suba kenu ko cherita ketegal berebut kelenyai. Tang diatu Sida nyu udah ngampun, nyu minta ampun, nyu ka begulai enggau sida Lujum dia. Kenu ko begulai magang sida. Amat manah kaul sida tu pengudah sida nemu utai ke amat ba surang tu. Nyo nama deh aum sida dia pan dikerandau ke sida iya. Kenu ko nibuh kenang kitai sida ke setuju nya laban endang setuju magang-magang nitih ke utai ke disebut. Nyadi maya ke baum nya, kitai nyu ngenang ulah sida empat iko tu. Alok, Sigai, Majing enggau Atun. Sida empat nya. Kenu ko sida iya meda orang ke dikangau amat tak kering-kering. Lebih agi Kenu ko cherita Pangkas deh. Apai Pangkas kering, Pangkas empu kering. Nyadi pia mega siko orang bukai ke kering amat ga peda iya nya entua Surang nya empu. Kenu ko nya amat kering-kering mayuh sida nyedia orang ke kering tang merita orang bukai nya. Kena lamun rita surang magang-magang. Ari nya, pengering sida tu nadai datai ba sida aluk suba. Tak semina surang aja. Nyadi lebuh maya ke udah dipadah ke betugung dia, nya baru sida meda ukai semina ku surang ke kering dia. Tang kering peda mata pia nyau mayuh. Nya mekenu ko sida empat nyau bekerawih-kerawih. Hah. Tu ila. Au. Tau enda ibuh mai pala enti kitai ngalahka rumah munsuh. Giga indu munsuh tetangkap bai pulai ila. Surang ke ngasuh kitai bini. Pia deh ko. Sida empat tu kenu ko cherita nyadi Nyu begetir-getir, nyu bechubit-chubit enggau pangan diri sida empat gaga meda mayuh amat orang ke kering ba menua nya. Nasib amat datai ba menua tu begulai enggau Iban ditu. Pia deh ko sida empat tu tadi nya. Nyadi timpuh sida iya maya nya kira nadai lama kenu ko laban ke engka. Utai ke kena ngayau ba sida ke ditu endang bisi magang-magang. Semina bala sida aluk nya ke kurang agi. Nyadi timpuh sida tu setarang puang sehari ngelebus ari setarang sida iya ka nurun. Kenu ko nya, nya timpuh sida tu. Nyadi maya nya. Sida endang dasuh begaga ke utai ke dikena diri empu. Ngambi ke enda suntuk meh bakal aja semua utai ke dikena kitai nurun ngayau terabai baka orang ke beguna ke terabai. Kenu ko nyadi nama deh sida iya nganti timpuh nya tadi. Diatu leka kitai sida seorang ke ka. Nurun ngayau. Diatu kitai nyu pulai ngenang bala sida engkayau iya ke ba menua sida iya din. Kenu ko cherita. Engkayau enggau gani tu endang selalu pama enda kayau besai, kayau anak ngemai bala iya laban enggai ke bala iya nyu teganggam baka tungko kenu ko cherita enggai ke riri enda engkebut. Ari nya tan nema empai kayau besai biar kayau anak kena sida neleba kediri bebunuh ngambi ke ati teleba berani teleba changka teleba bisa pia deh ko. Endang debai engkayau enggau gani mindah belama-lama. Nyau kepuas meto dia megani lalu nanya engkayau baru, Unggal? Pia deh ko gani. Kati baka janji kitai suba nyuka setaun ke kitai udah nadai mindah ngagai menua besai Iban. Nyadi utai ke dalah kitai ngelama tu tak ngalah ke utai ke memit tak nadai berasai ga nya. Ati tak enda puas ngalah ke orang sebelah langkau bungai orang ke nginti orang ke mako nubo. Tak belala enda empai mantap nyu udah nadai agi. Kati asai iya tau diatu. Pia deh ko Gani bejaku enggau Engkayau. Unggal. Enti iya ketegal ke ka ngulih kepala udah mayuh amat ga iya ke ulih kitai dia. Nyadi nyebut ka bebalas kaki ini kitai suba apai indai iya ke udah alah laban Iban. Udah suah endar ga kitai tu bebalas. Pia deh ko Engkayau. Iya ke diatu deh pelaba ke angka empai bisi Iban ke nyengala kering munyi ke utai ke tusi orang tauka rita ke dinga kitai. Kada enda udah ambih deh. Baru berapa taun tu kitai nadai mindah ni hari ke beranak beteresak. Sema beranak nyu agi mit enti agi meniga taun. Pia deh ko Engkayau, lemau enda ga ngemasah ke jari ba utai ke bekenya. Wak ke lama agi, pia deh ko Engkayau bejako enggau Gani. Nyadi Gani nyau berunding amat enti beranak lebuh maya menua tiga taun nya. Baru tiga taun ni utai ke dibunuh, ni utai ke dikayau. Nganti ke besai agi nyamai agi mepat. Nah pia ko runding sida engkayau sida gani. Kumbai sida ambih suba laba dua buah rumah udah ditapat tembu sida angus rumah nya. Enda sida nemu nganjak ke dalam kin agi. Ti nganjak ke dalam enda ibuh betemu enggau surang betemu enggau sida pangkas tu wak ke sepe nya kering meh pangkas nya. Betemu enggau kepayang deh. Au betemu enggau bayi. Bayi nya kering meh. Ndai bekira meh enti sebut betemu enggau surang. Haa. Nyadi kenu ko meda engkayau madah ke bedau au nadai ngawa ga unggal enti bedau ku dik. Ngambi ke enda ibuh kiruh ke nya ga agi menua tiga taun tu. Ngiruh kiruh ke enggau pemakai enggau begulai enggau bini anak aja. Nganti tau ku dik ila ga. Pia deh ko Gani, amat ga utai ke dipupuk sida iya ukai tunga ngagai dulu menua Iban ke mayuh. Utai ke dichuri mimit-mimit. Nyadi ke meda baka nya sida iya nadai entu besedia, nadai entu bejaga laban kitai Iban temu sida iya nadai ka ngenatai kediri ngagai menua sida iya kiya. Pia deh ko nya, nyadi leka kitai dulu ngenang sida engkayau sida gani ke empai ka ngayau tadi. Diatu kitai nyu ngenang janji tauka aum sida surang ditu. Nyadi udah datai ba timpuh dia meh sida surang lalu ngenatai ke diri empu ukai sida surang orang ke semua rumah ke betampil enggau dia kenu ko cherita ngenatai ke diri ngagai sida surang kin. Nyadi datai ba sida surang kenu ko cherita sida iya pan nyu penuh rumah sida surang nyadi pia mega sida iya bebasu ke pengaruh ke engka ke bisi sebedau nurun ari siti ngambi ke bela ampit berunsut enggau pengaruh iya ke udah bisi diberi orang ke sida iya meh nya sepuh ngagai dulang magang nyadi sida iya bela berunsut enggau pengaruh nya. Nyadi gaga amat sida aluk sigai Majing enggau Atun tu enggau orang berunsut ke pengaruh dia. Kenu ko. Nyadi tinduk sida iya taja pa rumah sida tu besemak enggau pangan diri, sida tu enda pulai ngagai rumah diri empu tang tinduk ba rumah Lujum dia. Tumu pagi Surang laban endang nyadi ketuai kayau lalu nanya sida iya pengelantang sida ke tinduk malam tadi. Nyadi tanya siku nyebut mimpi manah, tanya siku nyebut mimpi manah. Aaa mujur meh pengawa tu pia ku Surang enti mimpi kita tak nadai timpang. Manah magang-magang ngambi ke kitai tu nurun ka. Pia deh ko Surang nyadi kenu ko pagi nya semua sida eh nurun magang. Tak nurun meh sida iya ari rumah amat tak penuh ah emperan endur pemayuh sida tu panjai tangkai tu amat mayuh nyadi alok. Sigai, Majing enggau Atun lalu bejaku laban sida ti empat tu kenu ko enda jauh ari pangan diri sida iya bejalai betangkan enti beketu pemayuh kitai bekeni ko pengering munsuh penegal sida iya. Chelap meh. Sapa ke dudi sigi enda ampit. Iya kitai tu ngemayuh tu. Pia deh ko sida empat nya. Nyadi nya aja. Enti kitai datai ba rumah munsuh kingat ke jako janji kitai empat suba. Ngambi ke orang meda kitai berita benama kering tegal sereta berani. Enti kitai empat tak tangkap indu munsuh bai kitai ke bini pulai. Pia deh ko sida empat tu tadi kenu ko cherita. Nyo nama deh runding sida empat tu tenda sebaka enggau orang. Ko jaku ka balas kaki ini tang runding nyudah nyelai laban ngira orang tu mayuh engka nya bekenya tang enti musuh nuju sida iya endang sigi delaban sida iya ga enda sida iya ngelak. Nyadi endang baka ke ngelama tu sida nya ke bejalai nuju menua musuh ari malam sida bemalam ari tawas sida iya bejalai. Kenu ko enda entu bangat lama sida tu ke bejalai dia sida iya lalu tetemu ke umai orang dandang umai orang. Nyadi dandang umai dia da peda sida tu uhh bisi ke nya iya ke bepuluh buah umai ke besemak dia. Reti nya pama udah ke nya mayuh orang ke diau dia pama siti. Endur tu bisi bepuluh siti endur pa bisi bepuluh ke nya mayuh orang dia kenu ko. Nyadi lebuh sida ke udah tepeda ke dandang umai ke ngemayuh nya sida iya lalu ngetu chukup endur kitai ngetu ditu. Pia deka surang laban pama udah temu ke umai begitu tentu nadai bangat jauh. Rumah munsuh hari tu. Enti kitai nyau nganjak semak kin bala kitai tu mayuh tentu sida iya ulih nemu laban kebuah pia enti kitai tu nengah sungai nyau keruh sungai da tujah kitai ngemayuh tu. Pia deka seorang nyadi ngambi ke sida enda nemu chukup endo kitai ngetu naka tu. Nyadi hari tu meh kitai ngabas pengerapit rumah musuh ka dalah kitai. Pia ko seorang bejako enggau sida iya. Nyadi ni ku dik kami tu unggal igat seorang pia ko sida iya. Au enti ditu ngetu bai dik ditu ga. Laban enggai nyadi kitai mantah nya ketuai kitai nya orang ke dikarap deh. Sigi titih ke aja sida perlu ngetu laban tu ke endang agi jauh. Enda begaga ke langkau baka sida ke ngetu bukai ngelama tu. Kenu ko agi jauh meh nya. Iya ke tu ba umai orang deh. Pama udah datai ba tisi umai dia ne ngetu. Nadai orang nemu enti ukai orang ke ngasu. Nyo nama deh dia sida enda deka meh iya ke nyumpit nyumpit iya ke begiga ke utai sebelah ai begiga ke utai sebelah ai. Enda chukup paku semperan enti sida ka makai nya. Dempa sida tu tubuh nyu bangat kelalu mayuh. Nyadi. Nyu bekeradai ngiga utai ke bisi dia. Laban ngai nyadi debai mimit. Nama utai ke dempa deh enti mimit tubuh ngemayuh nya. Uhh bela meh nya besumpit ke jelu tupai debai burung sumpit ngambi ke bela enda ala pemakai. Sekumang ba rantau jalai kenu ko cherita baka nya meh laban sida iya tubuh kalu mayuh tu. Enda ibuh burung besai puna ka nama ke burung ke mit sigi disumpit magang nya. Mani alai pa sumpit empa. Uhh nyadi sida tu ke diau dia kenu ko cherita udah sida ke ngintu diri lemai nya surang lalu bejaku. Nyadi beketo ku tu unggal kitai tu ga udah ngintu diri lemai tu aku ka nanya kita laban aku tu ka ngabas pengerapit rumah munsuh aku enda ngelak kita nyamai aku empu nemu Bekeni gaya pengerapit, bekeni ko gaya kitai ngalah ke nya lagi. Pia deko Surang. Eh unggal eh Igat pia deko Alok, Sigai, Majing enggau Atun. Enti deh ngabas pengerapit rumah munsuh enggau kami empat tu. Pia deko sida empat nya tadi. Nyadi kenu ko cherita Pangkas. Bai kepayang jampung nya orang ke kering baka surang orang nya umas iya deh tang enti deh banding nadai meh ke baka surang tang deh peda kering ari sida empat iya ke ka enggau ngabas pengerapit rumah munsuh. Meda sida empat nya ka enggau surang lalu bejako au nadai nya salah deh enti kita. Ka enggau. Tang anang bangat kelalu mayuh enggai kitai dulu temu orang. Nyadi enti kita empat nya ka enggau, enggau kita empat aja meh enggau aku. Pia deko Surang bejako enggau sida empat nya. Kenu ko ati sida Pangkas, sida Baie, sida Jampong, Kepayang nyau begigit nguma kediri. Iya tak baru datai dia, baru nampil orang dia. Kitai ke udah lama tu begulai enggau orang ditu, enda luba-luba nyebut ka enggau. Pia deko sida nya, tang sida iya enggai bejaku besai endar laban nangi ke surang ga. Kebuah pia, sida tu udah meda penegal enggau pengering surang, nadai berani sida iya mantah utai ke udah disebut surang. Nyadi dawak ke aja, sida empat nya enggau. Nyadi mupuk meh sida empat enda nganti hari ke malam laban ka meda pengerapit rumah munsuh pemandai sida iya belalai kenu ko. Nyadi utai ke dibai surang tu sida iya ke bejalai kin sekali kira nyu dedinga meh orang ke mandi chapuh. Surang lalu mai sida ngetu surang lalu bejako sida iya bah. Pia deka surang bejako enggau sida empat tadi. Buka magang duko iya ke ditangkin sangkuh terabai iya ke dikena kita empat nya tinggal ke ditu. Lanjang kita nya buka duko aja tau tangkin kitai mansang ngabas pengerapit rumah munsuh. Pia deka Surang bejako enggau sida empat. Ninga Surang tak ngasuh sida nya buka ke terabai sangkuh tinggal ke dia ketapu lanjang nya buka nyau ke getar sida empat takut muka nya. Bekeni ko muka tu digat kati enti munsuh tak ngelaban kitai. Maya kitai nyu nadai bekena ke utai. Nadai penyadi nama ke kena kitai bebalas. Pia deka sida empat nanya seorang. Eeh kitai tu bisi kaki. Pia deka seorang. Sebedau sida iya ngelaban kitai enti utai nya enda alah lari meh. Pia deka seorang enti utai nya bangat enda alah tat. Nyadi aku ke ngasuh kita ninggal ke nya ngambi orang kena nemu kitai tu munsuh. Pia deh ko seorang kita ke ninga orang ke benung chapuh mandi nya. Enti kitai nyu bekena bebai ke terabai bekena ke tapu bebai ke sangkuh sigi temu orang munsuh begau orang. Udah kitai empat kitai lima pia deh ko seorang. Huh. Ngai ku beketu igat. Enti betu kami empat nangka tu aja ga. Awak ke deh aja ngabah kin. Pia deh ko sida iya ga bejaku enggau Surang. Ndai kita ka meda pengerapit rumah munsuh. Nama nyu mantul deh nyu engka tu ga. Ni ke danjung bebalas ke pemati aki ini apai indai enti baka nya deh bini anak kita. Ooh ni ka nyadi baka nya pia deh ko Surang. Enda igat dik biak gi kami tu nyu tuai mata tu nyu enda entu lansik engka tu chukup meh meda sida iya meda gaya pejalai dik kin udah chukup legi dik becherita pia deh ko sida empat ke ooh nama deh sida empat lalu tinggal naka nya aja surang lalu mansang ngabas pengerapit rumah musuh kediri aja. Tak tayun-tayun pejalai surang tak nadai utai dek kenangi. Kenu ko udah meh surang bejalai ke setak ke tengah laman apus tengah laman ke nikal baru surang bisi meniga kali surang besundang pulai mansang baka nya. Kenu ko cherita nengah tengah laman nya dia nya baru surang mulai kediri. Ngagai sida empat iya ke nganti tadi. Tang maya surang ke ngabas nya sebedau surang mulai kediri. Kenu ko surang bisi meda orang ke mandi chukup mayuh deh. Iya ke indu ke laki amat nyu manah manah iya. Burak burak indu munsuh. Mandi ai sungai kati ku enda deh. Surang ngangkat ngangkat ke jari iya baka nya meh. Empiak ke jari iya deh ngelambai ke jari iya. Ngagai bala sida ke mandi. Sida ke mandi din baka nya ga. Nadai sida nemu surang nya ke munsuh. Nadai mura begau meda surang nya ke ngangkat ke jari. Kenu ko udah nya baru surang mulai kediri ngagai sida empat nya tadi. Datai surang ba sida empat nya, surang lalu becherita enggau sida empat. Nyadi sebedau surang becherita, sida empat dulu nanya, Bah, baka ni peda diigat surang? Rapit rumah rumah munsuh nya, kuta nya. Uhh. Nadai rapit. Pia deh ku surang. Baka ke nadai kuta. Enti iya rapit, aku ke bejalai kin kitu bisi meniga kali nama kita empat enda meda. Niti tengah laman nya nadai siko ga sida iya ka ngagai aku neh enda lebu kita empat enggai bai aku kin tadi. Nyau ngelila ka aku aja. Ku jaku ka meda pengerapit rumah munsuh tu neh. Enda kita meda pengerapit nya nyu ninga tusi aku aja. Pia deh ko Surang. Kenu ko nyadi ukai kita enda meda aku ngangkat-ngangkat ke jari ngagai bala sida ke mandi. Nyu baka bala kitai sekaban magang nya nadai nya. Pia deh ko Surang bejaku enggau sida empat tadi. Nyadi manah meh nya enti baka nya. Iya bisi bajik peda deh indu iya ke mandi nya. Ooh enggai nyadi enda bajik. Amat tak nyau lepu-lepu dep peda. Pia deh ku Surang. Uhh tu baru iya Surang. Pia deh ku sida empat iya. Bisi tu. Enti munyi utai ke tusi de nya. Eh nama de nya aya. Pia ga ko surang nadai ga. Sigi munyi jako kami bala aya ditu nya. Pia ga ko sida iya nya nyadi enda terus terang madah sekali tu udah datai ba menua musuh. Nyadi ari nya surang lalu ngemai sida empat nya nikal ngagai bala ke nganti ba langkau pemansuh. Nyadi datai ba langkau pemansuh kenu ko cherita dia meh orang ke ba langkau pemansuh lalu beruman nanya sida empat nya. Nyadi lebuh maya sida ke datai din akai amat berani sida empat iko nya enggau seorang ngabas pengerapit rumah munsuh. Pia deh ko sida iya siang hari agi ukai tak malam-malam. Selalu kitai ngabas nganti orang ke tinduk tu siang hari pet ka sida empat nya enggau. Nya bisi nya deka andal. Bisi nya deka arap. Pia deh ko sida iya din. Nyadi sida pangkas iya ke bisi. Kira baka muchau muni munyi belana melanau nimau bangkung sida tadi kenu ko richah munyi nama ko kitai nyebut nya. Ngenang ke sida empat nya ke luba-luba tadi deh. Sida Jampung, sida Pangkas duai Mapai nya, Baie, entua Tudah Surang kenu ko cherita enggau Kepayang. Nadai munyi agi laban meda. Surang tu enda ibuh sebut sida empat tu berani enggau surang ngabas pengerapit rumah munsuh siang hari. Nyadi nadai munyi sida. Nyadi datai sida dia orang perlu berumban nya. Kati baka unggal rumah munsuh ke dipeda kita lima rapit iya bisi jalai ngalah ke nya. Pia deh ko. Sida ke tinggal dia nanya bala sida lima tadi. Kenu ko cherita dudi surang nyaut. Sida empat nya dulu nyaut. Eh unggal. Enti utai ke baka nya nadai nya unggal, nadai rapit. Nyamai kitai ngelaban nya legi. Pia diko sida empat nya iya ga bisi utai ke juluk ati ka dulih ke ditu. Manah nah utai ke dipeda. Pia deh ko sida empat iya. Surang tuchum-tuchum ninga sida empat nya becherita. Kebuah Surang tu tuchum, sida empat enda datai ba rumah munsuh semina nyeling ari jauh aja. Enda enggau ngabas pekerapai rumah munsuh tang maya ke becherita sida empat tu ke. Pama agi madah ke sida dia rumah munsuh enda rapit. Nyadi utai ke dipeda surang nya rapit rumah munsuh nya. Tang surang madah ke sida empat kata enda rapit enggai ke sida empat nya takut. Rapit rumah nya. Dini ke enda rapit. Nyadi peninga au cherita surang ba tusun ke 30 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 31 dinga kitai baru uhh ni maya ke bisi peluang nyadi pegila kira baka tu baru ku laban bisi peluang sampai pukul 2 lemai uhh aku agi bisi pengawa au sampai pukul 4 lemai. Nyadi engka aku ulih datai maka uhh maka pukul 5 pukul 6 pukul 7 kini becerita kita laban sampai pukul 4 lemai aku bisi pengawa pegila. Nyadi nya aja arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.